Ay, Dios sama sih ini ya, begini. Oh my God, internet itu kok. Tuh. Oh my God. Lovely natural. Hey, that's it guys. Wow, woi, दै जादों माने दाना. नोंथांमोना सोरबाफोर दुगैनो गोसोबा दा बायदियाव फैयो आरोना. वया दुगैनो जादों दै जानायखाय दा. ओमफ्राय बारा गोबाव थायोबा आरो दैया रानसिगोन आरोना. ओमफ्राय नोंथांमोना थाबैनो नायनोबा थाब फै. Ayo makin Martini. Don't cross. Hey. Wah, hijau ada ngelih bal. Oh my God. Ay, kini di strike ke. Wah, hidnu de bal. Mani ka sini? Iya. Tazeng ka. Nih. Ika pakka bane nang kemle mana bora jaga mun di boya pislai bal. जोमैफोरा खाथियावनो दंफायो मबाइलासो बारा फकास होनो हायाखै बापरे bagus nama oh my God oh my God ơi tí người nhà biết ấy xong rồi nó thằng cái năng lên đã bây giờ sẽ my God quay hít ra đừng lấy
Wah, buaya sida deng dia. It. Tuh, hit jangan denger. Buaya. Sis kira tabe baik. Oh my god. Hah? Mana? Mana? Dia. Sis kita dengar ini. Wah. Dengar dia sini. Tuh, karena wah, nơi đen rất đen ra đừng lấy đi ạ. Oh my god. Ui cho bạn lần xí chứ người. Wah, boy, jangan đừng lấy. Guys. Bapak. Oh my god. Jangan đừng lấy. Oh my god, boy, jangan dong deko. Bapak, oh my god, boy, jangan dong be. Lagi aku pergi ke Niau. Oh my god, lovely. Hai benar, ini sudah nih. Oh my god, he. Bà boy, cho hit lưới bà pre. Oh my god, lovely. Hit ada guys. Nonton mana dah ada pun, dah baca pun pula. Mana kita menggunakan na, diikut, dia buat begini menggunakan na. Oh my god, nơi good to lên. Ôi anh ra đừng ơi, guys. My god. Đây. Sai berhilang naik deh. Nah, dana poya hijadar na, bina dia. Poya hijadar. Kahai sudah bina ba. Betul tak bina ba. Ada unau tani kau ba. Iba di dia, bina benda dengar na. Dana poya rai poy dana poy. Oh my god. Oh my god. Cara kau guys, cara kau. Tapi ni cara. Hey, that's guys. Woo! Wah. Wait, ada. Wow, woi, दै जादों माने दाना. नोंथांमोना सोरबाफोर दुगैनो गोसोबा दा बायदियाव फैयो आरोना. बया दुगैनो जादों दै जानायखाय दा. ओमफ्राय बारा गोबाव थायोबा आरो दैया रानसिगोन आरोना. ओमफ्राय नोंथांमोना थाबैनो नायनोबा थाब फै. Seto nih. Oh my god. थांसै जोङो guys, थांसै. Korea view मोनलै. बेखौ गारा थांसै आरो next time Sunday खालि फैबावगोन.
स' नोंथांमोना नायलांबाय था भिडिअखौ अ माय गड नै बया मानसि फैदों फैयो ओइ जा दुगैनो जा आं माने दैया बाराद्राय माबा नालाय ओंखायनो आङो भिडिअखौ मोजां लानो हायाखै स' ओंखायनो भिडिअखौ मोजां लानो हायाखै मोजां कन्डिसन हायाखै स' थांसै गाइस बाय बाय मिथिया नै अ माय गड बाब बया मानसि फैदोंलै दासो आम दानि ओइ जा दुगैनो थांजोबदों मानसिफोरा स' बाय बाय गाइस थांनोसै आरो ना एबार जोङो पार्सआव उठिनोसै गोजौआव उठिनोसै नोंथांमोना नायलांबाय था नेचारेलखौ अ माय गड जादोंमोन दै